Ada selendang merah sebelah. Nomor 2. Nomor 10, Bongkar Kalisari. Ghâdhing Haji Munis dados pelanagan Pamekasan, bâdâ mungkin dari asal Lembang Merah. Amoso nomor 13, Batu Alam. 40. 30. Ayo, merah. Ah, tello' ghâllu. Nomor 10, Bongkar Kalisari, Haji Munis, Kades Pelanagan. Big Boss vs Bintang Pesawat. Nomor 10, Mega Bintang. Mega Bintang aman. Mega Bintang aman. Mega Bintang. Mega Bintang. Sumi. Sumi. Sumi aman. Ayo Mega Bintang. Sama-sama aman. Sumi Mega. Mega Bintang. Mega Bintang. Mega Bintang. Nomor 32, Sumia Kemanis, bersama Mama Muda Haji Abdul Salam. Ini bendera selempang merah. Amas nomor 29, Bintang Banu Biru, Haji Bangkalan. Ini bendera selempang putih. Babak ketiga golongan menang. Jet Sukhoi vs Kembang Api. Ayo, Jet Sukhoi. Kembang Api aman. Ayo, Jet Sukhoi. Kembang Api aman. Ayo, Jet Sukhoi. Anak Sela. Ada Selor apa? Ah, tidak, ayo, tidak. Ada Selor. Ada Selor. Ah, aman ya. Ada Selor aman. Ayo, sabar kena. Sabar kena, sama-sama aman. Ada Selor. Jadi segala. Mira siap. Kita aku boleh dah. Cekel. Oke. Marah. Marah. Marah, marah, marah. Marah. Moncong tanduk. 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 Merah. Citayam. Haji Taib, Macan Asia. Macan Asia. Awas, oke, boleh. Cul. Macan Asia, Dikit. Prabu Sakti. Vs Keper Kuning. Prabu Sakti. Prabu Sakti. Prabu Sakti. Prabu, Prabu, Keper Kuning, Keper Kuning, Keper Kuning, Prabu. Ulang polè, ulang polè. Ulang polè. Lima. Selawi. Macan Kumbang. Amoso Moncong Putih. Epi kurang aman. Oke. Moncong Putih. Moncong Putih. Moncong Putih. Moncong Putih. Amin. Abang, Romen. Engkan.